Sibonge nebemndeni kutsi konke lesikwentako basahamba kanye nathi egameni lenkosi, amen. Akukavami ke lokhu bazalwane, sithina sesifika ngasemaphethelweni, sesihamba sodwa nemndeni sohamba wonke, kodwa masimbongeni uNkulunkulu lasahamba kahle. Njengoba shito uPastor Hlelo ngwakamhlambi sibongo langashiya komfula eSimama, sisukumelelana inkonzo yemnikelo, lokuyinkonzo levama kuba metima tikwemakholwa noma levama kuba emetima. Sithule ebandleni. Siyambonga uNkulunkulu osigcinile wasilethela nalusuku. Lwekuphetha lo msebenzi wemntwana bhuti maye ngibuhlungu Nkosi yami. Kodwa ngiyaqhubeka bazali. Bafa bangishiya ngedwana labo mnakethu, bangishiya nayihlupheko. Inyembezi kuphela ngiyakhala. Ngiyabonga msiyabo. Ninanze ebhakede mntwana, msitha ubhale manje. Oh, itogcwala. Beka la. Ngisike mntwana bhuti la msiyabo. Anatshalo nali. Nasowuva kubuhlungu ukhala. Nkosi yami ukhalele la kuleli tshalo leli. Lapho leli tshalo leli. Nasi. Ngiyakuhlambisa. Ngiyakuhlambisa mzako. Hayi kabi. Ngikhalisa nakunani bhodlalo lendile. Bhodlalo engifisa kakhulu leli. Lingisusela tilonda. Amen bazalwane. Awehlise nje ukhohle lonke lisisi lesike sandlula nawe. Amen. Sindo bazalwane. Amen. Amen. Tawuthi nawulebalele la futhi khumbule ukuthi nangilindile nkosi yami. Indlela loziphethe ngayo kahle abantu kube nokukhula usiphathe kahle. Usiphathe kahle sikhona siyabonga. Usiphathe kahle singakhona ebandleni. Amen. Wami Nkosi yami. Ungaluyekeli lo mnyango ngoba nje sewuhambile wethu umntwana. Ungenteka bothi uyekela lo mnyango lobu uhambanga. Letinto leti ngathi sengingakusita ngani ngeke nemndeni wami seyahambile. Iyekele so. Makwami. Ngicela ukuthanza izinyawo. Ngeke bagcoselana labo vele ke. Abakhona kuhle. Siyabonga. Emahlomshana ngithengele amaglasi ukuthi malishisa ilanga bathi cold drink. Watshelwa ngabo abashana bathunya thunya bona ngozimalanga. Amziyabo. Akente njalo makoti wami ngoba ngeke umbone nakale ekhaya. Embe njalo endele usuku ngakhe kubalale muntu. Akude lokutheni sibona wami Nkosi yami. Amaglasi nje ukushaya ikodini yasesihlelile ekhaya. Bathi sishayashaya kancane. Siyabonga. Ngingusisi wakhe ekwenzeni, ngithi Maphanga Mbuyisi. Siyacela sisi wethu uqhubeke njalo Maphanga, noma ngasekho umkhula sikhona. Anginzingalele bazali Ishi ngilomshana lona shame. Love you more than words can say, Khathitha. Selungembathe Nkosi. Sengubo. Mfana baba sifuna uve emakhata, sifuna umbhathi ushise ekhathithe, umbathi ufuthumale. Siyabonga mfana baba, uhambe esontweni mfana make. Sekuphelile konke lokhu ukuhlalela ekhathithe. Senyalo sifuna ukubona ushikite. Siyabonga Mzeko, siyabonga bomkhonto Nkosi yami. Usigcinela lentombi yakithi Nkosi yami, sicela nisiphatheleni yena kahle. Siyabonga kakhulu. Amen. Makhata sesi besiyambatha. Ukuthula ebandleni bazalwa yami. Ngithanda ngento yami yonke. Uthi baba wakho akhula amathebula namakwakho langama. Bese sofaka antu wakho sibonga uyembathe noma kufika tinyembeti lamkhonto endlalambi akutshele amagama lashisayo bese songena ekubhedeni umbatha le ngubo kwehlele angakhathali mfana futhi noma emadoda phela. Ungadzinwa nangemusi hlala kuto letihlaza ungadzinwa nangamhlanga bese sibhoboke nombosibadibudwana osecini Wasemgogodzi lageza inhlitiyo yami yabamhlophe njengelibili. Amen. Le mvulobho lena mzala iphuma kubantu aba-anti wakho oyi-5. Ngiyamthanda. Ngiyabonga sithandwa ukuthi ungene ngala ngingene ngakhona nami ngithanda le nkonzo ngale ndlela ingakho. And abazalwane laba bayabuthana. Akwendeki ukuthi bakushiye ekhaya lakho babambe inkonzo ntsambama. Bahambe bayolala bobuye ekuseni batokuvulela inkonzo. Bayibamba busuku bonke babe nawe. Mina ngikuthandzako khathitse lokho. Ngithi ngana ipholofithi. Bangani ngeke mawusuka uya kulomunye omtshela ukuthi uyakhala lamzi yabo ukhala ngekuthi kodwa mawuta uvala umnyango uyobubula kuSimakade utshele Simakade. Wasemgogodzi lageza inhlitiyo yami yabamhlophe njengelibili. Amen. Le mvulobho lena mzala iphuma kubantu aba-anti wakho oyi-5. Ithi noma kwenyuka baba kulamathunzi amnyama. Sibonge inkosi ithe kusigcina kuze kufike usuku lanamuhla. Sihlanganele nomngani wethu. Mngani sithi asinalutho esandleni kodwa silethe uqobo lwethu kuwe. Sithi kuwe Dudu. Sasishilo nangoDisemba sathi Dudu. Namanje siyaphinda sithi Dudu. Mara mina ngicela ukukhulumela bakamathonzi bangithumile. Sesimpumi uzokhulumela abangani. Fihle khona inhloko. Sithi nganazi izitsha. Sithi Dudu ngani. Amathonzi ukuthi sithi hayi. Ufana ne-friend. Safanayo. Kodwa ucela njalo nje ube nenhlonipho yamali kungathi ukuthi baba kasekho bese uba nokudelela uthi uyamazi-ke ukuthi nokufika ekhaya uyakucela ngale sipho lesiya asithini. Kunabangani bakho laba lejele farm lo sebenza nabo le osebenza nabo ngala bathi ngoba uzoqala impilo entsha abasho ukuthi uyiqale ngenhliziyo ebuhlungu bayazi ukuthi sowedwana mara bacela le mpilo entsha uyiqale bacela uyiqale kunana i-set le ejuledi Ikhona phela umbhede. I-aim yami bekukugqeka lo mbhede walo mngani wami omusha. I-aim yami mngani. Ukugqeka lo mbhede wami abakuthengele wona ekhaya. Bashilo ekhaya ukuthi bathenga mbhede. Ngiyacela she mngani wami bengifuna ukugqeba lo mbhede. Besifuna. Wathembekile ukukhanya unemandla Jehova unamandla egameni likayise futhi likaMoya. Ke basejele baphekile bomake basejele labasebenza namake emzini nalamziyakho. Thank you. Ngiyabonga umsebenzi wami uhambe kahle. Sibonga nema-presents, sibonga konke, yabona nawe ayangibona siyabonga. Sharp. Lapho-ke. Hi, cameraman. Okay. Ngiyabonga mphakathi waseMiddle Plus. Umndeni wakamkhona, umndeni wakamziyabo, umndeni wakithi, bangani bami, ma-colleagues. Nginibonga nonke kuba khona la. Ngibonile ukuthi niyangithanda nonke. Bandla lasekulungeni, bandla lasekhaya, nani nonke lebenikhona la. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga kakhulu kini nonke. Amen. Umshini wami ungathengelwa kuyena lo maka. Mazandi, siyaphila Mazandi. Ababuye bafole shem, buyani.